Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Efesonan kapítulo 2, versíkulo 11 te ku 21, parti 2. Den parti 1 nos por a tende kon Cornelio ta kombertí i bira meskos ku e israelitanan kombertí manera Pedro i su hòmbernan den Kristu. Den konsilio na Herusalèm, den Echonan 15, nan a sigui papia di loke a sosodé i duna esaki direkshon pa sigui. Pues, hopi oportunidat a habri pa e hebreonan, hudiunan i gentilnan. Tur hende a risibí e grasia di Dios den Hesus. I mi ke rekomendá bo pa bo wak e herenshanan spiritual ku bo ta haña den Kristu, pasobra bo tambe ora ku bo ke akseptá e grasia di Dios aki, bo ta haña e herenshanan spiritual, e benefisionan spiritual. Gentilnan tabata ta spiritualmente morto i no tabata tin akseso na Dios su grasia, i nan tabata ta sin Kristu, sin status, sin speransa, sin amigu, sin Dios. Tin hende ta kere ku Dios ta den shelu i no ta mete den mundu, i no tin nada di aber ku mundu. Esei ke men ku e hende ta kere pero e ta sin Dios. Sin Dios ta un situashon teribel. Esaki ke men, unu, ta sin bendishon spiritual, sin pas, sin lus, sin trankilidat. Dos, sin sekuridat i speransa. Tres, sin un profeta, saserdote òf rei, ku ta Kristu. Pues, ta sin Dios ke men ta pèrdí den mundu. Bo ta biba den mundu, pero bo ta pèrdí. P'esei e ta importante pa komprondé ora ku nos ta biba den Kristu ki ke men e herenshanan spiritual ku bo ta haña pa medio di Kristu. Dios tin un komunidat, un herensha. E tin un lei, un nashon, un spiritu, un pakto. Anto e tin un reino. Anto ora bo disidí pa biba den e reino di Dios, bo wowonan ta habri, grasia ta ba, bo ta haña oportunidat, bo ta mira tur kos ku otro wowo. I tur, tur, tur hende por bira parti di Dios su reino. Hende no ta separá mas fo'i Dios. Hende no ta separá for di nos Tata. Hende no ta leu mas for di Dios. Hesus su sanger a hasi esaki posibel, ku tur tur hende por bira yu di Dios, tur hende por biba den e reino di Dios, bou di e grasia di Dios, i tur hende por ta den Dios i serka di Dios. I esaki ta via di e rekonsiliashon ku Dios via di Hesus. Hopi bia nos ta papia e kosnan aki paso anto e ta bira un kustumber, nos a tende di dje pero nos no ta praktik'é i bib'é di bèrdat. Anto e ora ei bo ta haña konfushon. Pasobra tin hende ta papia hopi di Kristu, nan ta papia hopi di Dios, pero den nan bida nan no ta praktik'el, anto nan no ta purba tampoko di drecha ku Dios òf rekonsiliá ku Dios òf hasi ku Dios por yuda bo i yuda nos pa nos por krese den spiritu. Amor ta bira realidat pa grasia. I Hesus ta amor, Hesus ta pas. Pas ku a trese hudiu i no hudiu huntu pa bira un den Dios, i e muraya ta kai. E muraya di piká, di fayo, di inhustisia i di tur kos ku ta robes, ta kai. E separashon entre abo ta hudiu, abo, abo ta no hudiu, esei ta kai. E divishon entre hende ta kai i e ta bai. Ta p'esei e ta importante pa tur hende kai bou di e obedensha i e dominio di Kristu. Kristu na kabes. Reinado di Hesus ta mas grandi ku tur otro reinado aki na mundu i tur divishon aki na mundu. Tin divishon di rasa, di polítika, di ekonomia, poder di riku, manifestashonnan di influenshanan, pober i riku, tin divishon di idioma, di teritorio i yen otro kos. Pero lokual ku nos mester sa ta ku Hesus ta unu. Anto tur tur hende tin ku kai bou di e dominio di Hesus. Anto ora nos komprondé e kos aki ku tur hende mester bira un, uni, anto pone Hesus na kabes, nos tin un kabes, anto e kabes aki ta dirigí nos pa nos por hasi boluntat di Dios. Pues e ora ei nos ta bai biba birtutnan manera pas, amor, nos ta felis, nos tini obedensha, santidat, nos tini rekonsiliashon, miserikordia, pordon i tur visionan robes Dios ta kita pa pone virtutnan di bondat, hustisia, rektitut, puresa i tur e kosnan bon e ta pone huntu pa nos por por biba den dje. Pasobra semper bo tin dos banda, esei nos ta yama e law of polarity, tin un video di dje tambe ku bo por wak. Anto nos mester sa e ora ei ku nos tin ku skohe semper e banda ku ta den e banda di lus, e banda di Dios, e banda positivo. Ke men, si mi ta papia di speransa, tin desesperashon. Si mi papia di klaridat, tin skuridat. Si mi papia di Tóksiko, tin negativo, tin positivo i bon. Ke men semper skohe e ora ei lokual ku ta na bienestar di e hende, ku ta hasi e hende bon i ku ta kuadra ku e boluntat di Tata. Dios bendishoná bo rikamente.